Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpa Terubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So this evening we're going on to chapter number 9, the most confidential knowledge. เย็นนี้นะคะเราก็จะฟังกันในส่วนของบทที่9นะคะชื่อบทว่าความรู้ที่ลับสุดยอด Right, you can see here. We ask everyone who's listening to the class, you can please mute your microphones until it's time for questions, and then it won't disturb us. प्रोजेहरू म्युट गरिदिनुहोस् ल रुक्सनामाजी तपाईले हेर्दिनु ल को अलिकति उलाई म्युट गराइदिनु. So the first verse of the 9th chapter begins, Lord Krishna is going to describe knowledge most confidential, the most confidential knowledge, right? This 9th chapter is Raja Vidya. So there's different kinds of knowledge. We've heard confidential knowledge, which is there in chapters 2 to 6, which gives knowledge of the matter and spirit, or the difference between the body and the soul. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นในส่วนของความรู้นะคะตอนในส่วนแรกเนี่ยเราก็จะได้อ่านเกี่ยวกับในส่วนของบทที่2ถึงบทที่6นะคะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความรู้ที่เป็นความลับก็คือการรู้เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นวัตถุกับสิ่งที่เป็นทิพย์เราเข้าใจถึงความแตกต่างของสิ่งที่เป็นวัตถุกับสิ่งที่เป็นทิพย์ And then chapter 7 to 8 we're giving more confidential knowledge because it was describing about the nature of Lord Krishna and his energies, and it was introducing us to devotional service. แล้วก็ในส่วนของบทที่7ถึงบทที่8เนี่ยก็เป็นความรู้ที่เป็นความลับมากนะคะก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่กฤษณะจะทรงอธิบาย But now in chapter 9 we have the most confidential knowledge, and Lord Krishna is going to explain to us about pure unalloyed devotional service, and he will describe how Lord Krishna will describe how he himself reciprocates with his pure devotees. และในบทที่9นี้เนี่ยเราจะเรียนรู้กันในส่วนที่เรียกว่าความรู้ที่เป็นความลับสูงสุดนะคะหรือว่าสุดยอดนั่นเองนั่นก็คือเกี่ยวกับกฤษณะจะอธิบายเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบบริสุทธิ์แล้วก็แบบไม่มีขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นยังไง So this 9th chapter is the very heart of the Bhagavad Gita. It's right in the middle, and it's the very heart of the Bhagavad Gita. เพราะฉะนั้นบทที่9เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระคัมภีร์กิตาที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีความสำคัญมาก This middle section from chapter 7 to chapter 12 is emphasizing devotional service. So it's a very important part of the Bhagavad Gita. เพราะว่าในส่วนของบทที่9เนี่ยเป็นส่วนที่จะเน้นถึงการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบทที่มีความสำคัญมาก Yeah. Go ahead. All right. So here's the second verse from the 9th chapter. This knowledge is the king of all education, the most secret of all secrets. It is the purest knowledge, and because it gives direct perception of the self by realization,
it is the perfection of religion, it is everlasting, and it is joyfully performed. ในสโลกที่2นะคะบอกว่าความรู้นี้เป็นราชาแห่งการศึกษาเป็นความลับสูงสุดในความลับทั้งหลายเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดเนื่องจากสำเนียกได้โดยตรงเกี่ยวกับตนเองด้วยการรู้แจ้งจึงเป็นความสมบูรณ์แห่งศาสนาเป็นสิ่งนิรันดรและปฏิบัติได้ด้วยความรื่นเริง So Rajavidya, the king of knowledge, just like a king, this knowledge is supreme, just as the king is supreme in the kingdom. So this knowledge is the highest knowledge. เพราะฉะนั้นสโลกนี้นะคะเราจะมีคำว่าราชวิทยาอยู่นะคะราชวิทยาเนี่ยแปลว่าเป็นราชาแห่งการศึกษานะคะหรือราชาแห่งความรู้นั่นเอง Then Lord Krishna said it's Rajaguyam, it's the most secret of all secrets. The knowledge, just like a king may have a treasure and he may have many people also helping him. So he will keep it confidential about how much wealth he has in his treasury. He won't tell everyone about the value of all of his treasure. So the same way, this knowledge from the Bhagavad Gita, this is very confidential. It's meant for the devotees. แล้วก็ความและในท่อนที่2เนี่ยบอกว่าราชกุยมนะคะซึ่งหมายถึงเจ้าแห่งความรู้ที่ลับเฉพาะซึ่งหมายความว่าในสมมุติว่าเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะกษัตริย์เนี่ยก็จะมีทรัพย์สมบัติอะไรอย่างนี้เนี่ยมากมายแต่ว่าทรัพย์สมบัติที่กษัตริย์มีเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้ได้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นความลับที่จะมีเฉพาะบางคนที่รู้เพราะฉะนั้นเหมือนกันอันนี้นะคะความรู้ที่กษัตริย์จะให้ดังต่อไปนี้เกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันก็เป็นความลับที่ไม่ได้เปิดเผยให้ทุกคนให้เฉพาะสาวก And Lord Krishna is describing many of the qualities of devotional service in this verse. For example, he says, it is the perfection of religion, it is everlasting, and it is joyfully performed. แต่ตรงนี้เนี่ยในสโลกในกฤษณะก็อธิบายถึงการอุทิศตนเสียสละรับใช้ลักษณะการของการอุทิศตนเสียสละรับใช้นะคะว่าเป็นยังไงก็คือมันเป็นความสมบูรณ์แห่งศาสนาแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นนิรันดรแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างมีความสุขด้วยความรื่นเริง So joyfully performed, you can see, for example, in the picture, the devotees chanting the holy name, they're happy, they're very joyful. In the practice of Krishna consciousness, one should be joyful, one should not be morose. When we think of the body, we become depressed, we become unhappy. But when we understand ourselves as a soul, we become joyful. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติได้อย่างมีความสุขเดี๋ยวเราสามารถดูในภาพนี้ได้นะคะปฏิบัติได้อย่างรื่นเริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่ถูกต้องถูกรูปแบบเนี่ยคือผู้ปฏิบัติเนี่ยจะมีความสุขหรือมีความรื่นเริงเขาจะไม่มีความเศร้าโศกหรือมีความทุกข์อะไรใดๆกับร่างวัตถุนี้ Okay, we'll go ahead. Here you can see how devotional service can be performed by so many different kinds of people in seemingly unusual situations. For example, looking on the left, on the top left, you see an example of one Asura who is described in Srimad Bhagavatam. And this Asura's name was Vritasura, and he was a great devotee. Although he was in the body of a demon, he was a great devotee. เราก็มาดูการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบในรูปแบบต่างๆนะคะรูปภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นมารตัวนี้นะคะมารตัวนี้เนี่ยชื่อวิกรสุราซึ่งจะมีบรรยายเกี่ยวกับเขาเนี่ยในสรีมบากตัมอยู่นะคะคือเขาเนี่ยเป็นมารแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสาวก So people are surprised. Oh, demons can also be devotees. Yes, sometimes people are born in demonic bodies, but they're devotees.
แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาเป็นมารเนี่ยเขาเป็นสาวกได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดในร่างของมารแต่ว่าเขาเป็นสาวกแบบนี้ก็มี And look at the bottom picture, you can see the elephant, Gajendra. He's also a great devotee, and he's offering a prayer, and Lord Vishnu is coming to save him. So even in an elephant body, it can be a devotee. และรูปภาพทางด้านล่างนี้นะคะถัดลงมาเป็นรูปภาพของช้างตัวนี้เนี่ยชื่อ Gajendra หลังจากที่เขาได้รับความทุกข์ทรมานเขาก็จะเรียกพระวิษณุนะเขาก็เป็นสาวกไม่ว่าเขาจะอยู่ในร่างช้างเนี่ยเขาก็สามารถเป็นสาวกของพระผู้เป็นเจ้าได้ And look at the middle two pictures. We will see on the top middle picture, you see the embryo. This is child Parikshit, who's in the womb of his mother. And he was protected by Lord Vishnu. Lord Vishnu came to protect him from the heat of the Brahmastra weapon. แล้วก็รูปภาพของเด็กน้อยในครรภ์มารดานี้นะคะเขาเนี่ยก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระวิษณุหรือกฤษณะนั่นเองนะคะจากอาวุธที่ชื่อว่า Brahmastra นะคะที่เขาเนี่ยโดนทำลายมันเป็นระเบิดอันใหญ่นะคะแต่ว่ากฤษณะก็มาปกป้องเขาไว้ And we also hear in the Srimad Bhagavatam how some children, when they're in the womb of the mother, they pray to Krishna. They pray to Krishna to let them out of this condition, and they will promise to worship Krishna. แล้วในสรีมาบอกว่าก็จะมีบรรยายนะคะว่าเวลาที่เด็กเนี่ยเวลาที่เด็กอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยเขาจะได้รับความทุกข์ทรมานมากแล้วเขาจะปรารถนาว่าขอให้เขาได้ออกมาเถอะแล้วเขาจะทำการริตนเสียสละแทน So even in the womb, child can be a devotee. And here we see in the bottom in the middle picture, how one at the time of death, he can also be a devotee. รูปภาพข้างบนนะคะนั่นหมายความว่าขณะที่อยู่ในท้องเนี่ยก็สามารถเป็นสาวกได้นะคะและรูปภาพทางด้านล่างนี่ก็หมายความว่าขณะตายเนี่ยเราก็เป็นสาวกได้ Yesterday we told the story about Ajamila, the Brahmana who became fallen, but he had a son called Narayan. So this is the Ajamila, he's chanting the name of Narayan. So at the time of death, he was saved from the Yamadutas. เมื่อวานเราฟังเรื่องราวของอาจามิระไปแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยเรียกเปล่งชื่อลูกชายคนเล็กว่านารายณ์ในตอนสุดท้ายของชีวิตแล้วเขาจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง And then over on the right, we have on the top here, we have Bharat Maharaj, who had renounced everything to go away to the forest. And he's worshipping Krishna in the jungle, in the mountains. ภาพข้างบนนี้นะคะเราก็มีเจนักมหาราชนะคะซึ่งเขาเนี่ยสละทุกอย่างแล้วก็ไปที่ป่าเพื่อที่จะทำพิธีบูชา And here in the bottom picture, this is the future life of Bharat Maharaj. He's called Jadbharat, and he's actually pretending to be a stupid person. And he's carrying the palanquin of the king. And he pretends he's very stupid, but actually he's a great devotee. แล้วก็บารัตมาแล้วนะคะในอีกชาติหนึ่งเนี่ยเขาจะมาเกิดนะแต่เขาเนี่ยจะแกล้งเหมือนกับว่าตนเองเนี่ยเป็นคนโง่หรือเป็นคนแบบสติปัญญาไม่ค่อยดีนะแต่ว่าแล้วเขาก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งเขากำลังถือเหมือนกับอุ้มพระมหากษัตริย์อยู่ตอนพระมหากษัตริย์เดินทางและปรากฏว่าเขาเนี่ยจะเจอมดแล้วเขาจะไม่ยอมเหยียบ So you can see, you can practice bhakti, devotional service can be performed by anybody. Doesn't matter what their material situation is. It doesn't matter what kind of body they have. It doesn't matter whether they're young or old or what. Anyone can perform bhakti. เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวเหล่านี้นะคะเราสามารถรู้ได้ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยทุกคนสามารถปฏิบัติได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเขาจะอยู่ในร่างกายไหนหรือว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนของชีวิต Yeah, go ahead. Okay, so we were saying a demon can become a devotee. So this is the story about Vritasura, which is described in Srimad Bhagavatam. Now Vritasura in his previous life, he was a great devotee called Chitraketu.
but he got cursed by Lord Shiva's wife. เพราะฉะนั้นมารตัวนี้นะคะชื่อว่าวิตรสุระเนี่ยคือชาติที่แล้วเนี่ยเขาชื่อว่าจิตรเคตุแล้วเขาเนี่ยโดนภรรยาของพระศิวะเนี่ยสาปแช่ง He came to Lord Shiva's ashram and he saw Lord Shiva he was embracing his wife at the time, and Lord Shiva was sitting in front of many other sages and saintly persons. So Chitraketu was surprised that Lord Shiva, who's supposed to be very renounced, was embracing his wife, and he laughed at Lord Shiva. And so his wife, Lord Shiva's wife, got angry and cursed him to become a demon. มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะพระศิวะก็เหมือนนั่งบรรยายธรรมอยู่และในขณะที่ท่านนั่งบรรยายธรรมเนี่ยก็ภรรยาเนี่ยนั่งตักด้วยนะคะพอคนที่ชื่อจิตราเคตุเนี่ยเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะหัวเราะว่าพระศิวะไหนบอกว่าเป็นผู้สละไงทำไมยังแบบว่ามีความยึดติดกับภรรยาหรือว่าอะไรทำไมเอาภรรยามานั่งตักแบบนี้แล้วก็หัวเราะพอหัวเราะเช่นนี้เนี่ยภรรยาของพระศิวะเลยไม่พอใจก็เลยสาปแช่งบอกให้เธอจงเป็นมาร So you see in the middle picture, this is the form of the demon Vritasura. He came out from the sacrificial fire. แล้วก็รูปที่สองนะคะเราเห็นได้อันนี้นะคะเขาหลังจากโดนสาปแช่งเขาก็เลยกลายเป็นมารที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ So although he had the body of a demon, he kept his devotion because he had a lot of devotion from his previous life. So he kept all of his devotion from his previous life, although he was in the body of a demon. ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะได้รับร่างที่เป็นอสูรนะคะที่เป็นมารเนี่ยแต่ว่าด้วยความอุทิศตนเสียสละที่เขามีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยมันเยอะมากเขาก็เก็บสะสมมาจนถึงชาตินี้ถึงแม้เขาเป็นร่างมารก็แล้วแต่การอุทิศตนเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่ And the demons are always fighting the demigods. So you can see in the picture on the right, Indra has come and he's fighting against Vritasura. แล้วก็เราก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะคือมารเนี่ยจะต่อสู้กับเราเทวดาอยู่แล้วในภาพที่3เราก็เห็นได้ว่าพระอินทร์เนี่ยกำลังต่อสู้กับวิตรสุระ Go ahead. And here you can see what happened. They had a great fight, and at one point Vritasura just swallowed Indra, and Indra entered into the body of Vritasura. But Indra had a weapon, and he used his weapon to cut his way out from inside the demon Vritasura. แล้วก็ปรากฏว่าต่อสู้ไปต่อสู้มาเนี่ยวิตรสุระเนี่ยก็ได้กินพระอินทร์เข้าไปนะกลืนพระอินทร์เข้าไปในท้องปรากฏว่าพระอินทร์เข้าไปในท้องปุ๊บพระอินทร์ก็ผ่าท้องแล้วก็ออกมาโดยใช้อาวุธพิเศษของท่าน So in this way, Vritasura actually he was already in samadhi. After he swallowed Indra, he sat down and he went into samadhi, and then he went back to Godhead. แล้ววิตรสุระเนี่ยคือหลังจากที่ตนเองกลืนพระอินทร์เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปนั่งสมาธินะทำสมาธิแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอพระอินทร์ออกมาเขาก็ทิ้งร่างเขาก็กลับไปโลกทิพย์ So you can see even demons, they can be great devotees. We have to be very careful in dealing with everyone. We don't know who's a devotee. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราดูได้เลยนะคะแม้แต่มารเนี่ยก็เป็นสาวกเพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังในการที่เราเนี่ยจะพบปะกับใครก็แล้วแต่เพราะเราไม่รู้ว่าใครคือสาวก Go ahead. Next. All right. So Lord Krishna, 9.3, yes. Lord Krishna is describing in this verse who is qualified to do devotional service and who is not. ในสโลกนี้เนี่ยกฤษณะก็จะทรงอธิบายว่าใครเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วก็ใครไม่มี He said those who are not faithful in this devotional service cannot attain me, O conqueror of enemies. Therefore, they return to the path of birth and death in this material world. ท่านบอกว่า
พวกที่ไม่ศรัทธาในการอุทิศตนเสียสละรับใช้นี้ไม่สามารถบรรลุถึงข้าโอ้ผู้กำราบศัตรูดังนั้นพวกเขาจะกลับมาอยู่บนหนทางแห่งการเกิดและการตายในโลกวัตถุนี้อีก So faith is a very important quality which we have to do devotional service. And we get faith by associating with nice devotees. เพราะฉะนั้นความศรัทธานะถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้และเราจะสามารถมีความศรัทธาหรือว่าเพิ่มความศรัทธาของเราได้ถ้าเกิดว่าเราได้คบหาสมาคมกับสาวกที่เขามี And we also get faith when we read the books about Krishna consciousness. That also helps us to develop faith. แล้วความศรัทธาเนี่ยเราก็จะได้รับจากการที่เราเนี่ยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Krishna จิตสำนึกนะคะในลักษณะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มความศรัทธาได้ And when we practice the process of Krishna consciousness, we will also increase our faith. It will give us more faith when we practice the process. แล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเพิ่มความศรัทธาของเราไป Go ahead. All right. Text number 11. Lord Krishna, hearing about Lord Krishna and feeling so happy in devotional service. We heard in devotional service, we get so much pleasure. So we wonder why people don't surrender to Krishna. แล้วพอเรารู้ว่าการคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Krishna เนี่ยหรือว่าการแบบว่าทำอะไรในการรับใช้ Krishna เนี่ยมันทำให้เรามีความสุขมากเลยแต่ว่าแล้วทำไมผู้คนเนี่ยถึงไม่ศิโรราบต่อ Krishna? So Lord Krishna describes here, he said, when they see Krishna in a human form, they think he's a person, they think he's an ordinary person, just as they are ordinary people. They don't understand he has a transcendental form. แล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาผู้คนทั่วไปเนี่ยเวลาเขาเห็นพวกคนโง่เขลาเนี่ยเขาจะว่า Krishna นะเวลา Krishna เนี่ยทรงอวตารมาในร่างของมนุษย์เขาจะแบบว่า Krishna ว่าเป็นเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป Of course, if they were able to see Krishna in 4 arms, like Vasudeva and Devaki in the bottom picture, they see Krishna in its 4-arm form, then they can understand, oh, he is a very special, he's not an ordinary person. แน่นอนนะคะว่าถ้าพวกเขาเนี่ยได้เห็น Krishna ในรูปพระวิษณุ4 กรเหมือนกับที่วาสุเดฟแล้วก็เดวกีได้เห็นเนี่ยพวกเขาก็คงยอมแบบเข้าใจว่า Krishna ทรงเป็นพระวาน So to understand Krishna, you have to have faith and you have to engage in the process of devotional service. Then Krishna reveals himself. ถ้าเราอยากจะมีความศรัทธาเราก็ต้องปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเราจะพัฒนาความศรัทธาต่อ Krishna ได้ So people who think Krishna is an ordinary person, they're described like this as being very stupid. ใครก็แล้วแต่ที่คิดว่า Krishna เนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่โง่เขลา Yeah, go ahead. So there are different types of people. Some people worship Krishna and some people don't worship Krishna. You can see in this picture, Lord Krishna is on the top with his pleasure potency, Srimati Radharani. And on the bottom left, you have 4 kinds of people who never surrender to Krishna. And then over on the right, you have 4 kinds of people who are pious, who do surrender to Krishna. เพราะฉะนั้นในรูปนี้นะคะก็จะบอกถึงบุคคลนะที่ข้างบนนะคะภาพข้างบนก็จะเป็นภาพราดาคริชนานะคะ
แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบุคคลที่ไม่ศิลราภต่อพระองค์หรือไม่บูชาคริสต์และบุคคลฝั่งนี้ก็คือนักบุญนะคะผู้มีบุญที่จะบูชาคริสต์ So everyone, according to their nature, they will get their particular reward. Some people, they think of God as impersonal. They think of God as simply an energy. So they will enter into the impersonal effulgence, the Brahman. ก็คือจะพูดถึงการบูชาพระองค์ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็จะได้เข้าถึงพระองค์บางคนเนี่ยคือเขาจะบูชาองค์พระกวาในรูปแบบที่ว่าไม่เชื่อว่าพระองค์เนี่ยทรงมีรูปลักษณ์เพราะฉะนั้นสำหรับคนเหล่านั้นเนี่ยความหลุดพ้นก็คือเขาจะไปถึงระดับพระมาร Some people worship the Paramatma in the heart, like the yogis. They meditate on the super soul in the heart. แล้วก็บางคนเนี่ยจะบูชาปรมาตมานะคะอย่างเช่นพวกโยกีเนี่ยคือองค์อภิวิญญาณที่อยู่ในใจ And some people are atheistic. They don't accept that there is any God. แล้วบางคนเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะคะเขาจะไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่ Some people are demons. They may worship other demons. แล้วบางคนเนี่ยก็เป็นมารนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะบูชามารตัวอื่น If somebody may be a big demon, but if he can help us make a lot of money, then people will worship him as a very great man because he's helping me make a lot of money. So materialistic people think like that. บางคนเนี่ยอาจจะเป็นมารแต่ว่าถ้าเกิดว่ามารคนนั้นน่ะถ้าเกิดบูชาเขาเนี่ยสามารถทำให้ฉันหาเงินได้เยอะมากมารคนนั้นก็จะเป็นพระเจ้าสำหรับฉันแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มไปบูชาคนนั้นแบบนี้ก็มี So we see pious people, they come to Krishna, some come in distress, somebody is in search of wealth, somebody is curious, and somebody wants knowledge. เพราะฉะนั้นบุคคลที่เข้าหาคริสต์เนี่ยบางคนก็เกิดความสงสัยนะคะบางคนมีคำถามบางคนได้รับความทุกข์บางคนแสวงหาสัจธรรม So we should understand it's not the same for everyone. Everyone, according to their nature, they're going to get a different kind of reward or put in a different place. It's not all one, it's not all the same. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องการสิ่งเดียวกันหรือต้องการหรือชอบเหมือนกันแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายแล้วก็วัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไป Yeah, go ahead. So now Lord Krishna is describing the pure devotee. You can see the word Mahatma there. Mahatma, it's the great souls. Mahatma means great souls. ในนี้นะคะก็จะอธิบายถึงมหาตมะหรือว่าดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ So Mahatmas, they're doing this ananya, bhajanti ananya manasa. They're always engaged in devotional service. ก็จะพูดถึงมหาตมะนะคะว่าท่านเนี่ยจะเป็นอนัญญานั่นก็คือหมายความว่าท่านเนี่ยจะปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้อย่างเต็มที่อยู่เสมอ Lord Krishna describes the activities of these Mahatmas. คริชนาทรงอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกมหาตมะนะคะว่าพวกท่านเนี่ยดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยจะทำอะไรจะปฏิบัติ Lord Krishna describes, we'll read the verse. O son of Pritha, those who are not deluded, the great souls, are under the protection of the divine nature. They are fully engaged in devotional service because they know me as the Supreme Personality of Godhead, original and inexhaustible. ว่าโอรสพระนางพริชาเหล่าดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่อยู่ในความหลงภาย
ไม่อยู่ในไม่ไม่อยู่ในความหลงอยู่ภายใต้การปกป้องของธรรมชาติทิพย์และปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้อย่างเต็มที่เพราะพวกเขาทราบว่าข้าคือองค์พระควานเดิมและไม่มีที่สิ้นสุด So the devotee, these Mahatmas, they're very special devotees. They're fully dedicated to Krishna consciousness. มหาตมาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่และท่านเนี่ยก็อุทิศการรับใช้คริชนาอย่างเต็มเปี่ยม Yeah, go ahead. All right. Now, Lord Krishna is describing about people who worshipping some demigods, like people who study the Vedas. Usually, they will worship the demigods. แล้วตรงนี้คริชนาก็อธิบายถึงบุคคลที่บูชาเหล่าเทวดาส่วนใหญ่จะบูชาเพื่อผลทาง And their purpose in worshipping the demigods is to get some material enjoyment. And it may be that they want to go to the heavenly planets to enjoy there. แล้วก็จุดประสงค์ที่เขาจะบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ทางวัตถุหรือบางครั้งเพื่อที่จะอยากไปโลกสวรรค์ You can see in the illustration above that there are 5 demigods, and above the 5 demigods is Lord Krishna. เราสามารถเห็นได้ในรูปภาพด้านบนนะคะก็จะมีเหล่าเทวดาอยู่5 องค์แล้วก็ข้างบนเหล่าเทวดานี้ก็จะมีคริชนา Right? And the different 5 demigods are there. First there's Lakshmi on the right, and then there is Vayu, and then there is the sun god, and then there is Indra, the rain god, and then there's the moon god, Chandra. เราเทวดานะคะก็มีพระแม่แห่งโชคลาภพระแม่รัศมีนะคะมีวายุเทพก็คือเป็นลมนะคะมีพระอาทิตย์นะคะมีพระที่ให้ฝนกับเรานะคะแล้วก็มีพระจันทร์ In this way, there are many demigods actually. There are 33 crore demigods. แล้วความจริงในเราเทวดามีเยอะมากนะคะมี33 ล้านองค์ So these demigods are all servants of Lord Krishna, and their worship is told in the Vedas. But the purpose of worshipping them is to satisfy Lord Krishna. แล้วก็วิธีการบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยก็มีแนะนำก็มีบอกไว้ในพระคัมภีร์เหมือนกันนะคะแต่ว่าความจริงเนี่ยการบูชาพวกท่านก็คือการที่จะทำให้เป็นการบูชาคริชนาทั้งองค์ So if people worship the demigods, understanding that they're servants of Krishna, then there's no harm. But if they worship the demigods independent of Krishna, then they get some purification, they can go to higher planets, but they won't go back to Godhead. ประจำผู้คนเนี่ยถ้าเกิดว่าบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยด้วยจุดประสงค์ที่ว่าพวกเขาเนี่ยทำงานเพื่อคริชนาเนี่ยอันนั้นเป็นการบูชาแบบมีความเข้าใจที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าบูชาเหล่าเทวดาเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ในการแบบว่าไปโลกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าใจว่าพวกท่านสูงสุดเนี่ยก็จะได้ไปแค่โลกสวรรค์ We'll read what happens in the next verse. What happens to them? อาจารย์ในสรุปต่อไปนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น Right? When they have thus enjoyed vast heavenly sense pleasure, and the results of their pious activities are exhausted, they return to this mortal planet again. Thus, those who seek sense enjoyment by adhering to the principles of the 3 Vedas achieve only repeated birth and death. ในสรุปนี้นะคะบอกว่าหลังจากได้รับความสุขทางประสาทสัมผัสบนสวงสวรรค์มากมายและเมื่อผลบุญหมดสิ้นลงพวกเขาจะกลับมายังโลกแห่งความตายนี้อีกครั้งดังนั้นผู้ที่แสวงหาความสุขทางประสาทสัมผัสด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรม
ของพระเวททั้ง3 เล่มจะได้รับแค่เพียงการเกิดและการตายซ้ำซากเท่านั้น So by worshipping the demigods, they got to the higher planets, but then they stay there for some time and then they come back. There are 14 different levels of planets in the universe, and they will come back down to the earth. The earth is number 7 from the top. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้นะคะก็พูดถึงเวลาคนได้สร้างบุญไว้มากๆก็จะไปโลกสวรรค์นะคะไปโลกสวรรค์พอไปโลกสวรรค์เนี่ยพอผลบุญหมดลงเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาโลกมนุษย์เหมือนเดิมโลกมนุษย์เนี่ยซึ่งถ้านับลงมาเนี่ยจะเป็นโลกที่7นะคะจะเป็นชั้น7จะเป็นโลกมนุษย์ถ้านับจากข้างบน And below the earth planet, there's another 7 lower planets. แล้วก็ต่อข้างล่างโลกมนุษย์เนี่ยก็จะยังมีอีก7นะคะมี7อีกที่ So the living entity can spend a long time in the material world, going up and down in this material universe. เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะใช้เวลานะคะเดินทางทั่วจักรวาลอยู่อย่างนี้บางทีเนี่ยก็จะไปโลกข้างบนบางทีไปโลกข้างล่างบางทีอยู่โลกมนุษย์ In this way, he's taking birth and dying again and again. And we've been in this position, all of us, for a long time, taking birth and dying and traveling to these different planets. เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะคะก็มีประสบการณ์การเวียนว่ายตายเกิดกับโลกสวรรค์โลกนรกโลกมนุษย์เนี่ยมาหลายต่อหลายชาติมา Yes. But then Krishna describes what happens if you just simply worship him without worshiping the demigods. แล้วคริชนาก็ทรงอธิบายนะคะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบูชาพระองค์ Right? Those who always worship me with exclusive devotion, meditating on my transcendental form, to them I carry what they lack and I preserve what they have. บอกว่าแต่พวกที่บูชาข้าอยู่เสมอด้วยการอุทิศตนเสียสละโดยเฉพาะทำสมาธิอยู่ที่รูปลักษณ์ทิพย์ของข้าคนเหล่านี้ข้าจะส่งส่วนที่ขาดให้และจะรักษาส่วนที่มีอยู่แล้ว So Krishna reciprocates with his devotee because the devotee gives everything for the service of Krishna. Krishna wants to take care of the devotee. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยจะทรงรับผิดชอบต่อสาวกที่ปฏิบัติการไว้ตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์ด้วยเพราะว่าสาวกเนี่ยจะใช้ทุกอย่างที่เขามีเนี่ยในการรับใช้พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยก็จะทรงดูแลรับผิดชอบสาวกคนนั้น And Krishna says, I personally take care of whatever they lack, whatever they need. แล้วคริชนาบอกว่าข้าเนี่ยจะดูแลเขาด้วยตัวข้าเองนะคะอะไรที่เขาขาดหรืออะไรที่เขามีอยู่แล้ว So it's a very transcendental relationship, the pure devotees meditating completely, fully on Krishna, and Krishna is taking care. Is Krishna able to do that? Isn't it too much for him? Yeah, Krishna can do it. He's doing so many things, but he's so powerful. He can also take care of his devotees. อ๋อแล้วโหอย่างนี้ก็ช่างงานหนักไปวันนี้เพราะว่าสาวกเยอะมากเลยแล้วจะดูแลทุกคนได้ไหมบุตรมาบอกคริชนาทำได้นะคะเพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงมีพลังอำนาจมากนะและพระองค์ก็ทรงมีความสามารถในการดูแลทุกสิ่งในชีวิต We may wonder, well, can Krishna really take care of it? Yes, Krishna wants to do that for it's his service. He likes to please the devotee. บางคนอาจจะคิดว่าคริชนาทำได้จริงเหรอคะแน่นอนนะคริชนาทำได้เพราะคริชนาชอบดูแลสาวกของพระองค์อยู่แล้ว Yeah, go ahead.
Now Krishna is describing that if you worship other people, then you will go there. If you worship the demigods, you'll take birth among the demigods. If you worship the ancestors, you go to where the ancestors live. And if you worship ghosts and spirits, you take birth there. But if we worship Krishna, then we can live with Krishna. ในนี้นะคะคริชนาก็ทรงบอกนะคะว่าพวกที่บูชาเทวดาเนี่ยจะไปเกิดในหมู่เทวดาพวกที่บูชาบัมพบุรุษจะไปหาบัมพบุรุษพวกที่บูชาพุทธผีปีศาจเขาจะไปเกิดเป็นในดวงวิญญาณเหล่านั้นนะคะและพวกที่บูชาสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะไปเกิดกับสิ่งเหล่านั้นแล้วพวกที่บูชาคริชนาเนี่ยก็จะไปอยู่กับคริชนา Some people think it's all one, everything goes the same place, everybody goes, but Krishna doesn't say that. Krishna says, you worship these people, you go to that place. It's different for each person. It depends who you worship, where you're devoted to. คริชนาก็บอกนะคะว่าเธอจะได้ไปเนี่ยสถานีต่อไปของเธอก็คือตามที่เธอเนี่ยบูชาเธอบูชาใครเธอก็จะได้ไปหาคนนั้น So some people go to heaven, and some people come back here, and some people go down into the lower region of the universe. ฉะนั้นบางคนก็ทำบุญเยอะๆเพื่อที่ได้ไปสวรรค์บางคนก็เกิดในโลกมนุษย์ต่อบางคนก็ไปนรก Yeah, go ahead. Okay. So Krishna is describing the power of Krishna Bhakti. When we do bhakti, devotion for Krishna, we get the greatest mercy. ตรงนี้คริชนาก็จะอธิบายนะคะถึงบัคติของคริชนานะคะว่าถ้าเกิดเราทำบัคตินะเราจะได้อะไร As we said, bhakti, Krishna Bhakti is very easy. Anybody can perform it. Young people, old people, women, children, everyone can do it. คริชนาบัคติเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่คนวัยไหนก็สามารถปฏิบัติได้ When somebody is not educated, no problem. Everybody can chant Hare Krishna. They just have to learn the Maha Mantra. บางคนนะอาจจะบอกว่าอ๋อไม่ค่อยมีการศึกษาเลยจะเป็นสาวกได้ไหมเป็นได้นะก็คือไม่ต้องศึกษาอะไรมากแค่ต้องสวดภาวนา Hare Krishna. Yeah, let everyone anywhere, they can all chant the Hare Krishna mantra. It doesn't matter what nationality or what religion or what birth we have. Everyone can take to Krishna Bhakti. จะไม่มีความสำคัญว่าจะเกิดเป็นชาติไหนหรือว่าอะไรทุกคนสามารถเป็น Krishna Bhakti ได้ Go ahead. So here's the famous verse from the 9th chapter. Lord Krishna is describing how easy it is to worship him. ในอันนี้นะเป็นสรุปที่เป็นที่นิยมนะคะในส่วนของบทที่9ก็คือคริชนาบอกว่าเราจะบูชาพระองค์เนี่ยได้อย่างไร We don't need to have a lot of paraphernalia. You can offer Krishna a leaf, a flower, a fruit, or water. ก็คือเราไม่ต้องมีอะไรมากมายนะในการที่จะอยากถวายคริชนาสามารถถวายเป็นใบไม้ดอกไม้ผลไม้หรือน้ำแด่พระองค์ So it's not that Krishna is greedy for our offerings, but he wants our devotion. So we can see in the verse, he's mentioned devotion twice. เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคริชนาเนี่ยมีความโลภอยากจะให้เราเนี่ยถวายอะไรให้พระองค์นะแต่คริชนาเนี่ยอยากจะได้ให้เราเนี่ยถวายการอุทิศตนเสียสละรับใช้ให้กับพระองค์ในสโลกนี้เนี่ยคริชนาพูดถึงความรักและการอุทิศตนเนี่ยถึง2 ครั้งด้วยกัน So whatever we have, whatever we offer to Krishna, we must offer it with pure love and devotion. เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราถวายให้กับคริชนาเนี่ยเราควรถวายด้วยความรักและอุทิศตน That means we must be pure, we must be clean,
we want to offer something to Krishna, we should not be contaminated. นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยควรที่จะรักษาความสะอาดแล้วก็ควรที่จะมีความตั้งใจไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรถวายกฤษณะไป And if the offering is satisfactory, Krishna says, I will accept it. He said, Ashnami, he said, I can eat it. Whatever we offer, Krishna can eat it. แล้วกฤษณะเนี่ยก็บอกในนี้ว่าอัสนามีนะคะซึ่งแปลว่าพระองค์เนี่ยจะทรงรับประทานจะทรงรับประทานสิ่งที่เราถวายให้พระองค์จริง So this verse is describing to us how easy it is to do bhakti, to do devotional service. ๆสโลกนี้ก็บอกเราอีกอย่างหนึงนะคะว่าการปฏิบัติบัพติเนี่ยมันสามารถปฏิบัติได้ง่าย Of course, some people may say, I don't have any bhakti, I can't do it, I don't have any devotion. ๆแต่บางคนอาจจะบอกว่าแต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีการอุทิศตนเสียสละไม่มีบัพติเลย So the next verse will describe what you can do. และในสโลกต่อไปจะอธิบายค่ะว่าเราจะทำอะไรได้ Krishna describes whatever you do, whatever you eat, whatever you offer or give away, whatever austerities you perform, do that, O son of Kunti, as an offering to me. ในสโลกนี้นะคะกฤษณะก็จะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เธอทำอะไรก็แล้วแต่ที่เธอรับประทานอะไรก็แล้วแต่ที่เธอถวายหรือให้ทานและความสมถะใดๆที่เธอปฏิบัติจงทำไปเพื่อถวายแด่ข้าโอรสพระนางกุนที Yeah, whatever you do, this is karma yoga. You see, whatever you do it as an offering to Krishna. อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ karma yoga นะคะก็คือทำอะไรเราทำอะไรก็แล้วแต่เราถวายสิ่งนั้นเนี่ยให้กับกฤษณะ And whatever you eat, before you eat it, you first of all offer it to Krishna. การกินก็เหมือนกันก่อนที่เราจะกินอะไรเนี่ยเราควรถวายให้กับกฤษณะก่อน And you want to offer something or give away something, then do it for Krishna. หรือว่าเราอยากจะให้ทานหรือว่าอยากจะให้อะไรกับใครเราก็ควรที่จะให้ทานทางกฤษณะ And austerity, you like to do some austerities, we do it for Krishna. ถ้าใครชอบปฏิบัติสมถะก็ทำเพื่อกฤษณะ Just like today's Ekadasi, so we do fasting on Ekadasi, we don't eat beans and grains, and we do more chanting. So it's an austerity, and we do it for Krishna, for the pleasure of Krishna. อย่างเช่นวันนี้เนี่ยที่ประเทศอินเดียจะเป็นวันเอกาดาสีนะคะก็จะถือศีลอดกันก็จะกินแค่ผลไม้เฉยๆนะคะจะไม่กินธัญญาหารจะไม่กินธัญพืช So this we heard, first of all, you could do pure devotion. This is a little lower than pure devotion. This is called karma yoga. จะอันนี้เนี่ยก็คือจะยังไม่ถึงระดับการอุทิศตนเสียสละใช้นะคะเพราะอันนี้เนี่ยจะเรียกว่าคาร์มาโยกาก็คือทำกิจกรรมแล้วก็ถวายผลของมันให้กับกฤษณะ It's a little easier than bhakti yoga because bhakti yoga you must have real devotion. ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะง่ายกว่าบัคติโยกานะคะเพราะว่าบัคติโยกาเนี่ยจะเป็นระดับที่มีความรักและมีความอุทิศตนต่อพระผู้เป็นเจ้า But by doing karma yoga, then we will develop real devotion. แต่ว่าจากการที่เราเนี่ยปฏิบัติคาร์มโยคะไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาความรักทิพย์ต่อพระผู้เป็นเจ้า Go ahead. All right, this is the final verse of the 9th chapter, and this is the most confidential knowledge. This is, and Krishna is saying how to actually do bhakti yoga. และอันนี้นะคะก็เป็นสโลกสุดท้ายแล้วก็เป็นสโลกที่ในบทที่เป็นความรู้ที่เป็นความลับเนี่ยสโลกนี้ก็ถือว่าเป็นสโลกที่สำคัญมากบรรยายไว้ว่าเราจะควรปฏิบัติกฤษณะที่สำนึกอย่างไร Yeah, he said, think of me, use their mind to think of Krishna, become my devotee, offer obeisances, and worship Krishna. 4 things, 4 ways we can worship Krishna. ก็ได้บอกไว้ว่า
ให้จิตใจของเธอระลึกถึงข้าอยู่เสมอมาเป็นสาวกของข้าถวายความเคารพต่อข้าบูชาข้าและซึมซาบอยู่ในข้าอย่างสมบูรณ์แน่นอนว่าเธอจะมาหาข้า So this is the most confidential part of the knowledge of the 9th chapter. อันนี้นะเป็นความรู้ที่เป็นความลับสูงสุดของบทที่ 9 นี้ And Krishna will repeat this verse again in the 18th chapter. He will mention again these 4 things. แล้วกฤษณะเนี่ยจะทวน4อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งในบทที่ 18 นะคะ Yeah, go ahead. So, this is about the demon Vishwamitra, the Vishwarup, the big demon. We saw the picture of that demon Vishwarup. So he was created by from the sacrificial fire. He was created by the priest who did the yagya. That priest yagya, the priest doing the yagya's name was Twasta, and he performed the sacrifice. He wanted to kill Indra, and he created the big demon with the purpose that the big demon would kill Indra. ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นการปรากฏของวิชรูปนะคะก็เกิดมาเนี่ยเพื่อที่จะสังหารพระอินทร์นะก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยนักปราชญ์เนี่ยที่ชื่อว่าทัชชาคนนี้เนี่ยเขาก็ปฏิบัติพิธีบูชาไฟแล้วก็ใช้ให้ได้คนที่จะสามารถมาสังหารพระอินทร์เนี่ยเกิดขึ้นมา So this Brahman Twashta, who was doing the yagya, he chanted the mantra in a wrong way. He made a mistake in chanting the mantra. แต่ทีนี้พราหมณ์ที่ชื่อว่าทรัสตาเนี่ยปรากฏว่าพูดมนต์ผิดเปล่งมนต์ผิด He wanted to chant the mantra to create a demon who would kill Indra. ความจริงแล้วเนี่ยพราหมณ์คนนี้เนี่ยอยากจะพูดบทมนต์แล้วก็สร้างมารที่จะมาฆ่ามาสังหารพระอินทร์ได้ But instead, because he made a mistake in the mantra, what happened was he produced a demon of whom Indra was the enemy. แต่กลับกันตรงกันข้ามนะคะกลายเป็นว่าไปผลิตนะคะผลิตคนที่เป็นศัตรูกับพระอินทร์แทน So you can see a little mistake in the pronunciation of the mantra, and the whole mantra, the whole yagya went wrong. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ก็คือกลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับพระอินทร์อันนี้จากการที่เขาเนี่ยพูดหรือเปล่งมนตราแบบผิดไปนะคะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่มันตรงกันข้ามมาเลย But we don't have to worry about this in chanting the Maha Mantra. แต่ในการสวดภาวนามหามนต์เนี่ยเราไม่ต้องเครียดกับการออกเสียงหรือการเปล่งเสียง Even if our pronunciation is not very good, not very perfect, it doesn't matter. The important thing is the devotion. ถึงแม้ว่าการออกเสียงของเราอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรนะสิ่งสำคัญคือการคิดของเราหรือว่าความอุทิศตนเสียสละของเราในขณะที่เรา Sometimes some of the words in the mantra are difficult to pronounce, and some different countries, different parts of the world, they pronounce the names in different ways. บางครั้งเนี่ยการออกเสียงเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปโดยเฉพาะผู้คนที่มาจากแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการออกเสียงที่แตกต่างกันไปอันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่เป็นไร We see in Russia, the Russian people, they will say Hare Krishna, Hare Krishna. แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนรัสเซียนะคะคือเขาจะออกเสียงว่า Hare Krishna Hare Krishna And in
In China, the Chinese people have difficulty to say Rama. They'll say Roma, Roma. แล้วคนจีนนะคะเขาจะเอาเสียงว่ารามาได้ยากมากเขาจะบอกว่าโรมาโรมา And they'll say Ali, Ali Roma, Ali Roma. Because we don't have the R. We don't have that R sound in the Chinese language so much. It's difficult. เพราะว่าไม่มีเสียง R นะคะในภาษาจีนก็เลยทำให้ออกเสียง R But still, there's so many wonderful devotees in these countries, in Russia and China. Wherever you go, you find wonderful devotees. แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้นะคะว่าประเทศจีนและประเทศรัสเซียเรามีสาวกที่มีคุณภาพมากๆหลายคน Just like myself, I'm from Europe, and our European language, we speak English. We don't speak. We cannot really pronounce the Sanskrit very nicely. มาท่านก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นชาวยุโรปซึ่งในการออกเสียงสันสกฤตบางครั้งเนี่ยก็จะไม่ชัด There was one lady devotee. She told Prabhupada, "I've learned to recite all the prayers in the Ishopanishad," and Prabhupada was very happy. And so he had her recite, and there was a big audience at a program, and Prabhupada asked her to come and recite the Ishopanishad prayers to the audience. So when she said all the prayers, one man said, "Oh, her pronunciation is not very good." มีครั้งหนึ่งนะคะในตอนสมัยของศิลปะพานเนี่ยศิลปะพานก็มีลูกศิษย์ที่เป็นฝรั่งและเสร็จทีนี้เนี่ยสาวกท่านนั้นก็มาบอกศิลปะพานพระพานคะดิฉันจำสโลกของสีสปนิสัตได้แล้วค่ะศิลปะพานบอกโอเคเก่งมากแล้วก็พาไปงานหนึ่งแล้วพระพานก็บอกว่าโอเคเธอพูดเลยแล้วก็สาวกท่านนั้นก็พูดเปล่งเสียงอิสปนิสัตไปอย่างจบใช่ไหมและเสร็จทีนี้อีกท่านหนึ่งคนก็มาบอกศิลปะพานบอกเนี่ยเขาว่าออกเสียงไม่ชัดเจน But Prabhupada said her pronunciation may not be good, but her renunciation is very good. และศิลปะพานก็บอกว่าใช่การออกเสียงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าการอุทิศตนเสียสละของเขาหรือว่าการสละของเขาเนี่ยมันชัดเจนมันเป็นคำคล้องจอง Krishna is not very much concerned about being able to say the words perfectly, but Krishna is more concerned with the devotion. The feeling from the heart has to be right. ศิลปะพานนะคะท่านก็บอกแล้วก็เน้นย้ำว่าคริชนาเนี่ยจะทรงให้ความสนใจกับความอุทิศตนของบุคคลเนี่ยมากกว่าแค่การออกเสียง When the heart is right, then Krishna is pleased. Krishna is in the heart. We want to make our heart a nice place for Krishna. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยจิตใจเนี่ยเราต้องดีก่อนค่ะจิตใจเราจะต้องมีการอุทิศตนเสียสละแล้วก็สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเราก็จะเป็นที่ยอมรับของคริชนาเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากที่เราจะต้องทำจิตใจของเราให้เป็นที่คริชนาจะทรง Go ahead. Go ahead, Archana. Okay. Okay. Oh, yeah, go back. Go back. Yes. Yeah. So you can see here, some people may say, they make an excuse when we ask them to chant. They say, well, I'm too young. And somebody else says, oh, I'm in love just now. We're in love. We don't have time to chant. And somebody else says, we're very busy. And then somebody else says, I'm too old. And then at the end, too late. The person dies. เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเนี่ยบอกให้คนปฏิบัติวิธีทิพย์หรือว่าบอกเธอสวดมนต์สิมาทำปฏิบัติธรรมะอะไรแสดงเขาจะบอกว่าโอ้ตอนนี้ฉันยังเด็กอยู่เลยอายุยังไม่ถึงยังไม่ทำพอโตมาสักพักนึงบอกโอ้ยตอนนี้ฉันกำลังตกหลุมรักอยู่ชีวิตโลกกำลังเป็นสีชมพูอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันบอกว่าโอเคไว้ทำงานแล้วบอกให้สวดมนต์บอก
โอ้ยงานเยอะมากงานยุ่งไม่มีเวลาไม่ว่างพออีกสักพักหนึ่งผ่านไปบอกโอ้ยฉันแก่มากแล้วจะให้ทำอะไรไม่ไหวหรอกอีกสักแป๊บหนึ่งเข้าลงไปแล้วก็คือสายเกินไปแล้ว Yes, go ahead. Go ahead, yeah. So here you can see all the people. Yeah, all the people, and they're all saying the same thing. The old man, the man is coming and saying, spare some time to read the Bhagavad Gita. And the little girl saying, oh, I'm too young, I'm just learning ABC. แล้วในรูปเราก็จะเห็นได้นะคะคนแก่คนนี้ก็เอาพระกอดกีตามาให้แล้วก็บอกว่าเธอเอาพระกอดกีตาไปอ่านสิเพราะจะได้เกิดการรู้แจ้งแห่งตนได้มันดีนะคนนี้บอกอ๋อฉันเด็กอยู่เลยเพิ่งเรียน ABC มาเอง And the little older sister, she's saying, no, I'm busy, I've got exams at school, I can't do it. แล้วก็พี่สาวโตขึ้นมาหน่อยบอกว่าอ๋อไม่ได้หรอกค่ะดิฉันเนี่ยยุ่งมากเลยค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนมีสอบอยู่ดิฉันยุ่ง And the older girl, she said, well, I'm in love just now, maybe after we get married, maybe then I can read it. นะคะโตขึ้นมาหน่อยนะคะผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกว่าฉันเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะแบบว่าตกหลุมรักกับชายคนหนึ่งแต่ฉันน่าจะต้องแต่งงานกับเขาก่อนแล้วเป็นมีครอบครัวแล้วฉันน่าจะอ่าน And the other lady, she's married and she's pregnant. She says, I'm pregnant now, I'm going to have a baby. I'll ask my husband, maybe he can do it. Maybe he can read for you. แล้วผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถัดมาเนี่ยก็เป็นคนท้องอยู่บอกว่าอ๋อตอนนี้ฉันท้องอยู่เดี๋ยวต้องมีลูกเดี๋ยวต้องเลี้ยงลูกฉันน่าจะไม่ว่างเดี๋ยวลองถามสามีฉันละกันเพื่อเขาจะอ่าน And the old person saying, I'm too weak and old, I'm all aches and pains, my body's all ache and pains, and I can't see properly to read. แล้วพอมาให้คนแก่เนี่ยคนแก่บอกว่าโอ้ยฉันอ่านไม่ไหวแล้วตาของฉันก็เห็นไม่ดีเดี๋ยวฉันก็ปวดกระดูกปวดหลังฉันก็ไม่ไหวหรอก And the other person finally said, I'm too tired. I'm too late. I'm too late. I did not act to realize my true identity. แล้วตอนสุดท้ายนะคะที่ตายไปแล้วเนี่ยคนนี้ก็จะบอกว่าโอ้ฉันเนี่ยสายเกินไปในการที่จะทำกิจกรรมเพื่อการรู้แจ้งแห่งตนของฉันเสียเวลาในร่างมนุษย์ไปโดยเปล่าประโยชน์ And so they've come to take the soul away from the body to take him to another birth. แล้วก็ถึงเวลาที่ยมราชก็มารับพาตัวเขาไปรับดวงวิญญาณไปเกิดในอีกร่างหนึ่ง And they may never get the chance again to read the Bible. แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสในการได้อ่านพระคัมภีร์ So don't be foolish. Don't waste this opportunity. Learn the Bhagavad Gita carefully. เพราะฉะนั้นอย่าให้เวลาเสียไปแบบนี้โดยเปล่าประโยชน์อย่าโง่นะให้แบบว่าให้ฉลาดให้ฉวยโอกาส Yeah, go ahead. Okay, any questions? Yes, Guru Maharaj from you. Shaya. She raised her hand. Yes, Shaya Mataji. Oh, yes. Okay. พี่ชายาเชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dandava Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะพี่มีความสงสัยที่เรื่องมารที่เป็นสาวกอะค่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามารเป็นสาวกแล้วเนี่ยกิจกรรมของเขาจะเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรเงี้ยไหมคะเพราะว่าเห็นเขาว่าเขาก็สู้รบกับพระอินทร์แล้วก็กินพระอินทร์ขึ้นไปอะไรเงี้ยพี่ก็เลยมีความสงสัยว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามารตัวอื่นเนี่ยมีเป็นแบบอุทิศตนเสียสละรับใช้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเขาจะมีพฤติกรรมของมารอยู่แล้วมันจะมีผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสงสัยเรื่องนี้อยากให้มหาราชอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, her question is regarding the Vitrasura that you explained earlier. You said that he
his devotee in the form of demon. So when he performed the activities, like he fight with Lord Indra and he eat him, something like that. So that is how the demons they act, and he also have the devotion at the same time. So his behavior doesn't change if he have a devotion. So how do we understand this? Well, he has devotion. I said whatever devotion we have, we can never lose it. So even though he was cursed to take the body of a demon, he still had his devotion. So when he was fighting with Indra, he would preach to Indra and he would tell Indra, you know, that you don't have to be attached, you know, don't be attached to winning or losing. We're all servants of the Supreme Lord. ก็คือเหมือนกับที่กุรุมาราอธิบายนะคะก่อนหน้านี้ก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วเนี่ยความอุทิศตนเสียสละรับใช้หรือบัคตี้ของเราเนี่ยจะอยู่กับเราไปในทุกๆชาติใช่ไหมคะเหมือนกันมารตัวนี้เนี่ยถึงแม้เขาต่อสู้กับพระอินทร์อยู่ก็ตามนะคะเขากำลังทำการเผยแพร่พระอินทร์เขาจะบอกว่าพระอินทร์เธอเนี่ยอย่ายึดติดกับตำแหน่งของเธอไม่ควรที่จะมีความยึดติดแบบนี้นะอย่างเงี้ยเขาก็คอยแบบว่าสอนพระอินทร์อยู่ So when he was fighting with the demons, he would tell them, you know, don't be cowardly. Do your duty. We're all servants of the Supreme Lord. Everyone suffers and enjoys according to their past activities. It's our karma. เขาจะบอกพระอินทร์ว่าเธอเนี่ยยังไงต่อสู้ไปเธอก็ไม่ต้องยึดติดว่าเธอจะชนะหรือเธอจะแพ้หรอกทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมเพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงได้ลิขิตมาแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราต่อไปเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องยึดติดเธอมาต่อสู้กับเราอย่างเงี้ยเขาก็สอนแบบนี้ไปด้วย Understand? แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ Okay ค่ะ Yes Guru Maharaj I understand Thank you Hare Krishna So the point is to see that even we don't judge a devotee just by the body, that even somebody's in the demon body, but still his heart, his consciousness is devotion. สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้จากตรงนี้ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ควรตัดสินสาวกบางคนเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าโหเหมือนมารเลยอะไรแต่ว่าความจริงอ่ะภายในใจเขาเนี่ยเขาอาจจะมีความอุทิศตนและมีบัคตี้อยู่ที่เราไม่รู้หรือเรามองไม่เห็น And when Indra was fighting him, Indra didn't like to fight him because he thought he's such a great devotee. How can I fight with this devotee? ตอนแรกเนี่ยพระอินทร์เนี่ยก็รู้สึกไม่อยากจะต่อสู้ด้วยซ้ำเพราะว่าคิดว่าโอ้อันนี้เนี่ยเป็นสาวกแล้วข้าเนี่ยจะไปต่อสู้กับคนที่เป็นสาวกอย่างนี้ได้ยังไง Indra was surprised that he was such a big demon, but he was so devoted. แล้วก็พระอินทร์ก็ยังเกิดความงงอยู่ว่าโอ้เป็นมารเนี่ยแต่ว่าเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ But the demon kept encouraging him. No, he said, don't be afraid. He said, just go ahead, fight me, kill me. He said that when you kill me, then I'll be free of this demon body and I can go back to serve the Supreme Lord. แล้วเขาก็บอกพระอินทร์ด้วยนะคะบอกว่าไม่ต้องกลัวมาต่อสู้กับฉันเลยมาถ้าเกิดว่าเธอชนะได้นะฉันก็จะเป็นอิสระจากร่างมารนี้สักทีหนึ่งแล้วก็ฉันจะได้กลับไปหาพระผู้เป็นเจ้าอะไรเขาก็บอกพระอินทร์ So the demon but he didn't mind Indra killing him because he wanted to get free of his demon body. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยไม่มีความกลัวกับการที่จะพระอินทร์จะฆ่าเขาหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นอิสระจากร่างมารที่เขาได้ And he knew the next life he's going to go to serve the Supreme Lord because he was within his mind, he was thinking of the Supreme Lord. แล้วเขาก็ทราบดีว่าชาติหน้าเนี่ยเขาจะไปในการไปที่เขาจะได้รับใช้พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าชาตินี้เนี่ยเขาระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าอยู่ So he was put in the body of the demon just to finish off his karma.
He just had a little bit of karma. So that demon body finished off all of his bad karma, and then he could go back to Godhead. ความจริงอะเขาได้อยู่ในร่างมารเนี่ยเพื่อให้กรรมไม่ดีของเขาเนี่ยหมดสิ้นไป พอเขาไปอยู่สักพักหนึ่งพอกรรมไม่ดีหมดสิ้นเนี่ยเขาก็ได้กลับไปหาพระเจ้า Yeah? You want to go back to Godhead, Shaya? Yes, absolutely. Thank you for your advice, Hare Krishna. You want a demon? You want a demon body to finish off your karma? No. I need this body is okay, but I need Krishna to destroy my karma and even my last life also, and come back to him. Good. Okay, who else has a question? Thank you, Guru Maharaj. Hare There Krishna. are 3 more โอเคคงสวัสดิ์โปรดิเชิญค่ะ ฮาริกฤษณะคุณลุงมหาราชครับผมมีข้อสงสัยในข้อในฉลกที่20นะครับว่าการบูชาเทพองค์ใดหรือว่าเทวดาองค์ใดเนี่ยเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไปยังโลกหรือว่าไปยังแผ่นดินหรือว่าไปยังดาวเคราะห์ที่สูงกว่าแล้วครับอย่างเช่นมหาโลคะจนะโลคะพระโอโลคะอย่างเนี้ยครับ สโลกไหนนะคะขออีกทีหนึงสโลกเท่าไหร่นะ ฉลกที่20ครับ อ๋อโอเคค่ะคำถามก็คือถามว่าอะไรนะคะ คำถามก็คือถ้าเราบูชาเทวดาแล้วเราตายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราบูชาไว้เนี่ยเราจะไปตามระบบดาวเคราะห์ใช่ไหมครับอย่างในฉลก20ก็จะมีเขียนไว้ว่ามหาโลคะจะนะโลคะพระโอโลคะอย่างเนี้ยครับ อ๋อโอเคGuru Maharaj, his question is regarding the sloka 20, where it's explained that if we worship the demigod, then we go to the demigod world, and it have in the purport there is explanation about Maharloka, Janaloka, Tapoloka, all this. So how can he understand this? This is the loka we go to when we worship the demigods. Well, these planets, first of all, before you go to Mahaloka, Tapaloka, Janaloka, to go up there, these are very, very high planets, and you have to be very, very pure to go up there into these planets. But there's the heavenly planet, Swarga, heaven, and that's where the demigods are. They're in the heavenly planets. อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นดาวเคราะห์ที่พูดถึงเนี่ยมหาโลกาจนะโลกาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่สูงขึ้นไปอีกนะคะซึ่งไปที่นั่นเนี่ยยากกว่าจะไปที่นั่นได้คือคุณต้องบริสุทธิ์มาถึงระดับหนึ่งแล้วคุณถึงจะไปที่นั่นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าโลกสวรรค์เนี่ยหรือสวรรคโลกเนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยโลกนั้นนะคือถ้าเกิดว่าคุณทำความดีอะไรพวกพระอินทร์อะไรเงี้ยจะอยู่ที่นั่นก็คือคุณจะไปที่นั่นได้ Mahaloka, Janaloka, Tapaloka, Satyaloka, these are very high planets. Only great sages and very advanced souls who are maybe like brahmanas and who are maybe they're not ready to go back to Godhead. They're more in Jnana Yoga, practicing Jnana, or some are doing Astanga Yoga, some are meditating, and others are doing Yagya, sacrifices. So these people go there.
อันนี้เนี่ยโลกที่พูดถึงคือพวกมหาโลกาจานาโลกาอะไรเนี่ยเป็นโลกที่แบบว่าพวกที่ปฏิบัติความเพียรแบบปฏิบัติพิธีบูชาไฟหรือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอะไรเงี้ยค่ะสำหรับพวกเขาเนี่ยก็จะอันนั้นจะเป็นจุดมุ่งหมายที่พวกเขาอยากจะไปถึง Tapaloka, the four Kumaras are there, and people all do meditation. ที่ทัปปโลกาเนี่ยจะเป็นโลกที่สี่กุมารอยู่นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะทำสมาธิ And Janaloka and Mahaloka, they do yagya, and Lord Vishnu personally appears from the yagya and gives them presentations from the sacrificial, and he will personally accept the offerings. ที่โลกนั้นนะคะคือเขาก็จะมีแต่คนที่แบบทำสมาธิอยู่แล้วก็ทำพิธีบูชาไฟแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขาจะทำพิธีบูชาได้แบบว่าพระวิษณุเนี่ยจะทรงปรากฏจากกองไฟนั่นเองเลยแล้วก็จะให้พรและตามที่พวกเขาเนี่ยจะต้องการ There are there's a partial annihilation of the universe which takes place at the end of Brahma's day. So these higher planets, they don't get annihilated. They remain until the end of Brahma's life. ก็คือสำหรับโลกมนุษย์แล้วเนี่ยสำหรับโลกที่เราอยู่เนี่ยค่ะจะในทุก1 วันของพระพรหมเนี่ยมันจะเหมือนกับมีการล้างโลกแล้วก็มีการสร้างเกิดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้แต่สำหรับดาวเคราะห์พวกนี้ค่ะดาวเคราะห์ที่อยู่เหนือกว่าเนี่ยเขาจะไม่มีการแบบว่าถูกทำลายล้างแบบนั้นและไม่มีการเริ่มต้นใหม่นอกจากตอนครบอายุ100 ปีของพระพรหมเท่านั้นที่จะแบบว่าจบไปทีเดียวจะไม่มี1 วันทุก1 วันของพระพรหมเขาไม่ต้องมามีการล้างโลกใหม่ Yes. Okay, Prabhu. โอเคนะคะ พอเข้าใจนะคะ ครับมีอีกคำถามหนึ่งครับ ค่ะ ถ้าอย่างที่แบบเหล่าสาวกทำอย่างนี้ยครับหลังจากตายไปเนี่ยก็จะได้ไปโลกทิพย์แต่ว่าเขาแยกส่วนกันใช่ไหมครับ ไปโลกทิพย์แต่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะแยกแบบว่าแยกโซนกันใช่ไหม จะแยกโซนไหมเหรอคะ Okay, Guru Maharaj, his another question is, so the activity that we are performing now, like the devotees are doing now, after here Krishna said we go back to Krishna. So when we go back to Krishna, is the same one Krishna loka to everyone, or there will be a different zone? It's the same one Krishna Loka. Yes. It's one area for one world for everyone, or there will No, be there's many different Vaikuntha planets, you see. There's many planets in the spiritual world for different devotees. So some people have a relationship with Vishnu and some people are devoted to Krishna. So Krishna's devotees, they go to Goloka Vrindavan, but Vishnu has many different places and the people will go there according to which particular form they worship. Even Krishna has like Lord Chaitanya, so then there's Lord Chaitanya, he has a place in the spiritual world. Lord Rama, he has a place in the spiritual world. And some people worship Lord Nrsingadev, he has a place in the spiritual, they each have their own places. เพราะฉะนั้นนะคะในโลกทิพย์เนี่ยก็จะมีทั้งโลกไวคุนจานะคะไวคุนจาก็คือโลกของพระวิษณุสำหรับสาวกที่แบบว่าชอบพระวิษณุอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ไปโลกทิพย์ที่เป็นไวคุนจาที่มีพระวิษณุแล้วถ้าเกิดใครบูชาคริชนาเนี่ยก็จะไปโลกโกโลกะเนี่ยก็เป็นโลกของพากิสถานนะคะหรือใครชอบนรสิงหเดฟเนี่ยก็จะไปโลกของนรสิงหเดฟใครชอบพระองค์เจ้าเจตัญญาก็จะไปที่ในส่วนที่มีพระองค์เจ้าเจตัญญาอยู่ใครชอบพระรามก็จะไปโลกที่ในส่วนของพระรามแบบนี้ค่ะ And so the spiritual world is full of variety.
Everybody, according to their own particular attraction, they're attracted to serve Krishna in different ways, so there's a facility for that. เพราะฉะนั้นโลกทิพย์เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะคะมีหลากหลายมากมาย เพราะมีแต่ละคนเนี่ยก็จะอยากรับใช้คริชนาในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการรับใช้หลายประเภท Okay, go ahead. Next question from Yogita Mataji. Yes. Yogita, what's your question? Hare Krishna, Gurudev. Please accept my humble obeisances. Gurudev, I missed yesterday's class, but I have heard it today. Gurudev, in yesterday's class, you mentioned in chapter 6, Arjuna is telling Lord Krishna that it's difficult to control the mind. And Lord Krishna tells him, if you practice, you can do it. Agree with that, but at the same time, Gurudev, I must tell you, while we have to still go through the process of anartha nivritti, the mind doesn't stop. After reading the books of Srila Prabhupada, also the mind doesn't stop even till the stage you reach bhava before prema. It's going to continue, keep on disturbing us. So how will the thoughts purify, Gurudev? Our chanting, how will it become purified enough to, to please the Lord? How? I don't understand that only, Gurudev. Because it seems no matter how much I chant, somewhere in the middle, there's always a direction that the mind gets distracted to. And immediately I realize it's such a useless thing. Why would I even think about it now when I'm chanting? When I'm not chanting, I won't think about it. But particularly when I'm chanting, such stupid thoughts will come to the mind, Gurudev. Well, we have to bring it back. Wherever the mind wanders, you bring it back. You don't allow the mind to remain on these stupid thoughts. So this is the process of controlling the mind. You have to train the mind. You have to keep training the mind. The mind wanders, you bring it back. Mind wanders, you bring it back. Yeah, it has a nature because we've been conditioned souls. We've been in the material world a long time. So we're conditioned, but now we're training the mind. It will take some time, but you can do it. You just have to keep, and you have to keep yourself busy in the service of Krishna. Keep your mind engaged in Krishna's service. You have to be reciting mantras and prayers and singing songs. We have so many nice devotional songs. You can sing them to yourself. And you can be listening. People take tape recorders with them and they listen. They have a headphone and they listen to lectures all the time. So you just have to engage your mind, keep your mind absorbed. All right, Gurudev, I'll continue just with that, with determination. And I just have to accept that the mind is supposed to do that till however long it takes. I'll just continue with that as it is. All right, Gurudev, thank you. You have to get the mind to do what it doesn't want to do. That's also helpful. You get the mind to do what it doesn't want to do. The mind doesn't want to chant. The mind doesn't want to hear about Krishna. The mind doesn't want to worship Krishna. So you do all the things. When your mind says don't do it, you should do it. You don't listen to your mind. Mind is like a wild animal. You have to beat the mind. And that's how you beat the mind. You get it, you make it do what it doesn't want to do. Reading Srila Prabhupada's books, one of them, he says that even if you require to talk to your mind and tell it that what it's doing is wrong, and if you really want to truly enjoy, chant the holy name. That is what I have been doing since years.
and the mind is relaxed. It focuses a lot on chanting, but again, its job is to get distracted. It continues to get distracted again. Yes. Uh, So when the mind gets distracted, your lips should curl with distaste, and you can spit at the thought. mm, Right? all right. Yes, Gurudev. Yes. You just have to keep practicing. You have to be determined. You're going to do it. Mm. We give the example, you know, about the woman in the villages in India. They carry all these pots on their head. You know, you've seen Yeah. these. Yeah. So, you know, the woman, sometimes they dance, but they carry all the pots on their head. Yeah. Yes. So where is their concentration when they're carrying these things on their head? Mm. Mm. Their concentration is on the pots, right? Because they have them on their head. So they have to concentrate on these pots. It's the same way, devotee, we have to concentrate on Krishna. Krishna in the heart. Mm. Just imagine you're carrying pots on your head. Mm. Good idea, Gurudev. Thank you. Okay? Yes. Thank you very much. Okay, Yuna Mataji, what's your question? Oh, Archana, translation? Yes,มาตาจีนะคะก็ถามถึงเรื่องการควบคุมจิตใจนะคะเพราะอย่างที่อรจุนะเนี่ยทรงบอกในบทที่6มาว่าการควบคุมจิตใจเนี่ยเราจะสามารถทำได้ยากมากแต่ว่ากฤษณะก็ตอบไปว่าเราจะสามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆมาตาจีบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ลองฝึกพยายามปฏิบัติแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันยังยากอยู่เลยเวลาบางครั้งเนี่ยจะมีความคิดที่แบบว่าเวลาปกติเนี่ยมันจะไม่เข้ามาแต่เวลาจะนั่งสวดมนต์ทีไรเนี่ยความคิดเหล่านี้เนี่ยมันจะเข้ามามันจะรบกวนจิตใจเป็นอย่างมากอันนี้ควรที่จะทำยังไงนะคะกุรุมาราก็บอกว่าให้เราเนี่ยเอามันกลับมานะคะก็บอกจิตใจให้มันกลับมาโดยที่ไม่ต้องฟังมันนะคะเราต้องควบคุมจิตใจก็คือสั่งจิตใจให้ทำไม่ใช่ทำตามที่จิตใจบอกให้เราทำอะไรนะเราก็ตั้งใจสวดมนต์ไปแล้วก็ถ้าเกิดเรามีความคิดที่ไม่ดีมาแบบนี้นะเราควรที่จะถมน้ำลายใส่ความคิดเหล่านั้นแล้วก็ดึงจิตใจของเรากลับมาตั้งมั่นอยู่ที่กฤษณะแล้วท่านก็ให้ตัวอย่างนะคะของชาวที่ประเทศอินเดียเนี่ยจะมีหญิงสาวที่เขาจะถือไหนะคะเขาจะสามารถวางไหหลายๆไหเนี่ยบนหัวได้แล้วก็จะเต้นได้ด้วยทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นได้ก็คือเขาเนี่ยมีสมาธิสูงมากสมาธิเขาเนี่ยจะอยู่ที่ไหบนหัวเขาแล้วเขาก็จะเต้นได้เหมือนกันนะคะเราก็ควรทำอะไรก็แล้วแต่ว่าสมาธิของเราเนี่ยควรอยู่ที่กฤษณะเสมอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้โอเค Okay, Yuna Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All Gurus to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I have a question off topic for the class. Can I ask? Yes. Guru Maharaj, Adridharana Prabhu spoke to me that he and Kirtida Mataji, they want to translate some of your lectures, and I will be editing a video with the Russian translation. We have already done 18 days of the Bhagavad Gita in this way, and Rama Navami we have just finished. Guru Maharaj, may I ask your blessing for this book? Okay. Thank you very much. Thank you. You have a question? No, no, only that. Okay. Thank you. Thank you very much. Okay. Sri Devi Mataji has a question? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question, Guru Maharaj, is regarding verse number 4 of the Shikshashtakam. How am I as a woman supposed to relate to this verse? Because it's about no desire to accumulate wealth. I can relate to it. I cannot relate to no desire for beautiful women because I'm a woman myself. I always wonder about these kind of verses in our prayers.
Could you please explain, Guru Maharaj? Thank you, Guru Maharaj. Well, when it talks about women, then you should think about men. You don't want to be praised by men. You know, whatever it says for women, then you just reverse it. Oh, okay. Mhm. All right, understand now. Because we are married women, so you cannot desire other men. Okay, understand now. Yeah. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Archana? โอเคคำถามของมันจีนะคะมันจีก็ถามว่าในศิษฐกรรมสโลกที่4เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ต้องการทรัพย์สมบัติไม่ต้องการผู้หญิงสวยหรือไม่ต้องการอะไรที่เป็นวัตถุอันนี้ใช่ไหมคะเสด็จมาจีอ่านว่าไม่ต้องการผู้หญิงสวยเนี่ยตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแล้วเราไม่ต้องการผู้หญิงสวยตรงนี้เนี่ยเราจะคิดยังไงดีเสด็จกุรุมาระบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเพศตรงข้ามคือผู้ชายนั่นเองก็คือเราไม่มีความต้องการที่อยากจะได้คนหล่อหรืออะไรอย่างนี้ความต้องการเหล่านี้คือไม่มี Okay. So thank you very much, Archana, for your translation. Thank you Guru Maharaj Thank all the devotees for participation. And we'll see you again on Friday night. Yes Gurudev Srila Prabhupada ki. Jai Jai. Guru Maharaj. Thank you, Gurudev. Hare Krishna. Thank you, Maharaj. Hare Krishna.